uno de los secretos por los que la ex Gran Hermana lleva tantos años en televisión es porque da contenido y siempre está metida en algún jardín polémico, y para muestra su última hazaña. En las últimas horas Marta López ha vuelto a convertirse en noticia, y no para bien, después de protagonizar un escándalo en una conocida tienda de Madrid. La colaboradora de Telecinco protagonizó un incidente y un cliente que lo vio todo se puso en contacto con Socialité. Iba con cara de mosqueo y discutiendo con sus hijos. Fruto de la impulsividad, les dijo a sus hijos que dejaran los carros llenos de ropa, y tiró para adelante, dejando a su hijo berreando, explicó. Los dependientes se han quedado flipando, porque luego les toca a ellos recogerlo. Se nota que nunca ha trabajado en una tienda ni ha estado de cara al público, aseguró la persona que se puso en contacto con el programa de Corazón de Telecinco. Sin embargo, no todas las versiones coinciden, en concreto la de Marta López, que se puso en contacto con Socialité para aclarar qué es lo que ocurrió realmente en la tienda. No ha habido ningún incidente específico, simplemente me llamaron por teléfono, avisé a la chica de la tienda, le dije que me iba, fui al día siguiente y lo recogí, afirmaba la ex Gran Hermana.